Nyob zoo na tsoom saib na. Hnub no tuaj saib ib tug ntsuag nyuj nyob rau hauv lub zos Npab Khoo na. Yuav los tau ob hnub na, ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag li. Kub zoo kawg kiag na, yog ib tug nyuj xim nyuj zoo nkauj taub hau luv luv zoo nkauj kawg kiag na ib tsoom saib na. Tus no kuv coj nej saib phaj deb no tas kuv mam coj nej mus saib nws cov yim na. Hnub no kuv yuav coj nej tuaj mus saib nyuj nyob rau Npab Khoo no mus kom thoob plaws rau Moos Pas na. Tab tom coj tus yij tuaj mus nrhiav nyuj thiab ces coj nej tuaj saib cov nyuj no na. Yuav kiag lub zos thaum koj yuav koj tus daj, Khas Vias. No lub yim nrab qaum nyob qhov twg yij koj saib kuv ho? Nyob qhov koj los? Hmo no nyob li ib dos thiab ob nti peb nti txog lub qab ntsov na. Yim hauv pliaj nyob siab kawg kiag na, nyob puag saum qhov liab liab saum no na. Kub haum kawg kiag li, plaub pob ntseg tuab tuab, taub hau luv luv txhwb txhwb zoo nkauj kawg kiag na tus no. Yim xwb qwb nyob ntawm txoj hlua tswb rov nram hav zog, plaub sib tshuam siab kawg kiag thiab. Dab ntxoov koj yuav los yog 15 kiag los? 15 yeej yog nqi yuav kawg. Khav tas zog na. Koj niag me ne, koj muab tso pem vaj pem los? Koj niag me ntshe tseem mos ab heev. Rau tes rau taw zoo li qhov nej pom no, koj zoo zoo xwb thiab tab sis mas Hmoob tsis tshua nyiam nyuj ces Hmoob tsis tshua txiav na, dab laug nws qhov yuav los no xwb. Tsis tau luaj. Pab xauv kas tsis tau npaum neej yias tus thiab tso tsis tau laib yom. Tus no zoo nkauj kawg kiag na. Mam nug leb xov tooj rau nej, leej twg ho nyiam no hu rau dab ntxoov Yias tau na. Dab ntxoov qhia koj niag leb xov tooj ho. Kuv muab tso hauv no leej twg nyiam thiaj hu laib koj so. Koj cwb tsis laib os. Leej twg ho nyiam no sau ntawv rau kuv, kuv mam li hu, mam li hu tuaj nug na yog li na. Tus no zoo nkauj kawg kiag na. Ko tw muag muag xwb tus no. Kuv twb kov lawm na. Plaub ntxhib tas zog. Tso tej zaum nrau kawg. Cov nyuj nqov nqov no nrau ntau ha, cov niag tsis tshua nqov quaj quaj tsawv mas thiaj tsis nrau nyuj na. Niag no mluas mluas nqov nqov no nrau ntau xwb lauj no. Nrau ib tug tuag yog tsis pab lawv ces lawv muab txwv kiag yom. Ces tus nyuj no qhaj xob ntev lawm tus tswv kuj ho yog hais tias tsis koom siab thiab no ces nrau raug ib tug tuag ho tsis pab lawv noj no na, tus no na ces muab qhaj xob tau ib xyoos no tsis pub tso nrau lawm. Dab laug thiaj txiav txim siab muab yuav los rau no na, saib seb ho yuav nrau li cas yav tom ntej. Leej twg nyiam thiaj sau ntawv nug kuv tau na, kuv mam nug rau nej. Coj nej mus saib rau cov nyuj nyob rau sab Moos Pas na hnub no na.